Este es nuestro tangará, el bailarín azul de la selva paranaense. Solamente allí logra sobrevivir. De nosotros depende que siga existiendo. Tata hendy, tata ypy, karai ruete, tata hendyja, tata hendy ñe'ỹchiro, tata hendy mba'e porã, mba'e porã. Tata hendy, tata ypy, karai ruete, tata hendyja, tata hendy ñe'ỹchiro, tata hendy mba'e porã, mba'e porã, mba'e porã, mba'e porã. Néi che ru, che chy mirĩ'ikuéry, kóa rupi aéma, kóa ena'i aéma Ñanderu ro'anga'i raka'e va'ekue rupíma che aguata'i aikóvy juruakuérype ñahenduka'i hag̃ua aéma, hag̃ua rami aéma ro'anga'i raka'e. Ha'e rupi che avy'i imondovy takirami'i juruakuéry aéma ohenduche'ímaramo Ñanderu ñanemboúmavy, néi che ra'y, reo yvýpy, amoĩmbáma pende ypyrã'i, he'íma ñanembo, jaiporu'i hag̃ua ñande yvy, ñande ita. Ha'evére opa mba'e ijavaetéramo jepe che va'erãko añangareko ñande ka'aguýre yvy ijapytáre. Ha'evére che rekuápe ohendu'i hag̃ua ñande ru rovake. Ha'e jejevy-va'erã avei roñangareko ire'i aporãme javýre. Ajevy jymavy jerópy, ajevy porã'íramo, ha'e upéva'i aguyjevéta. Una puesta en escena magnífica. Luis Marinoni. Y es momento de agradecer al diseño, realización, caracterización, maquetas del monte, Máximo Müller, Sergio Moriondo, Alberto Palma y colaboradores, maquillajes, peinados, tocados de aves, Víctor Pedotti, vestuario, Alejandra Caprioli, Ana María Matamales, Marinea, Marina Rea, Laura Milicay, diseño de corsetería, confección y accesorios, Marta Acuña, músicos invitados, Caroso Sueta, Neria Bader, musicalización de Matías Ortiz, Multimedia Estudio 4, colaboración especial de la Peña Itapúa, su comisión directiva presidida por María Esterneris, Bernardo Neumann con trazos.